sudah selesai kawan. Ya meskipun sederhana ya, tapi lumayan lah. Ya kepanasan, ya kehujanan. Sekarang masih di lokasi bendungan ya, Leuwi Keuris. Masih menjajal di lokasi pinggiran, belum dirakit lagi. Baru selesai kawan. Kondisi air sekarang naik kawan, naik penuh, full tuh. Sampai sini tuh full. Sekarang airnya naik, mudah-mudahan banyak sambaran ya kawan, dan dapat cintanya. Yuk sekarang kawan langsung aja siap-siap jualan ya. Pas kawan, aduh.